madam namin yan. Inuwi ko pa galing Europe. Aha. Imported. Sabi ko nga sa inyo, amoy itnong. Kaya naman, PA, come to mama. Come here. Sige Come here, come to mama. Uy! Manot! Ang saya-saya! Yabang mo. Manot! Ang saya-saya! Totoo ba yan? Hello, everyone. My name is PA, short for Poging Anthony. Grabe! Iba ka na talaga! Teka. Ba't teka, may tumugtog parang... Nakakaloka, nag-abala ka ba? Nagdala ka ng skinless ng gulisa. Hindi, skinless. Singlet! Sorry kasi sa Europe ngayon, tag-ulan. Tag-ulan! Tag-ulan. Di ba pag sa Europe, di ba pag ganyan, model eh. Dapat nagmamodeling Please, din yan. English. Can I just ask him? Yeah. Pogging Anthony ba talaga yung PA or para sa akin? Pwede. That's right, but PA can also mean Pabotang Anthony. Teka lang! Kita mo? More than Anthony! Pakita mo. Paano ba yun? Ay, oh my God! Ano mo? Oh my God! Oh! Grabe yan, mamanot ha? Ah, sandali. Ay, grabe na close up! Naku, kayang-kaya na dyan! Ay, grabe. Hindi ba natanda? Tama na. Okay, wait. Ay, gusto ko lang iligtas si PA Anthony. PA Tama na yan. Come here. Wala kay Jack yan. Hoy, Teka, hinawakan teka, niyo, teka. mauusog yan, lawayan niyo. Teka lang. Excuse